wina Kristu. Tamfieni vipunisho vyonse munjila yandi. Tamfieni vipunisho vyonse munjila yandi. Moneni ine ndi pamulimo uyu uwashila. Moneni ine ndi pamulimo uyu uwashila. Gafweni ngamwansha ine ndi wafye. Gafweni tamfieni vipunisho vyonse munjila yandi. Tamfieni vipunisho vyonse munjila yandi. Moneni pamulimo uyu uwashila. Moneni pamulimo uyu uwashila. Gafweni ngamwansha ine ndi wafye. Gafweni mulwendo lwandi ulwa wina Kristu. Gafweni mulwendo lwandi ulwa wina Kristu. Tamfieni vipunisho vyonse munjila yandi. Tamfieni vipunisho vyonse munjila yandi. Moneni ine ndi pamulimo uyu uwashila. Moneni ine ndi pamulimo uyu uwashila. Gafweni ngamwansha ine ndi wafye. Gafweni tamfieni vipunisho vyonse munjila yandi. Tamfieni vipunisho vyonse munjila yandi. Moneni ndi pamulimo uyu uwashila. Moneni ndi pamulimo uyu uwashila. Gafweni ngamwansha ine ndi wafye. Mushilo yawe mweba mwewo mulungwe yawe mweba mwewo nimwe. Mushilo yawe mweba mwewo mulungwe yawe mweba mwewo uliba. Mushilo yawe mweba mwewo mulungwe yawe mweba mwewo uliba. Mushilo yawe mweba mwewo
Yahweh. Eko mwaba Yahweh. Eko mwaba Yahweh. Chini